Atu caan ah Pathian bia tawite chimnak caan kan ngeih caah Pathian ka thangṭhat. Rak ngaitu vialte zong Pathian nih in thluachuah hna seh. Atu hrawng i ka khuaruahmi le a chim zong ka chim pahmi cu chanthar ah hin atu thong hnih le kum 23 hrawng ah hin kum 22 hrawng a si zongah kum 23 zong a si ah chanthar kan ti lai i mah hi chungah hin ruah lo pipi in minung nih harnak kan tonmi tete a um. Mah cucu Kawlram kan rak um lio ahcun a um ti hmanh kan thei set lo nain America kan um hnu ah hin a tam ngai ti kan theih chin lengmang. Ca zong an ṭial, a chim zong an chim tikah mah hi chim awk si ve ṭung tiah ka ruah. Mah cucu Mirang holh cun stress an ti i Lai holh in cun lungretheih kan ti. Lungretheih khi minung nih tam lak te an in an ti. COVID-19 ruangah hin America hna cun vei nu he pa he mino he zakhat chungah 70 70% cu stress an hmu an ti. Vei ah COVID-19 lio ah khan cucaah rak tam ngaingai tinak a si. Mah cu lungretheih cu vei ṭha te i vei damnak tuah lo ahcun mi hna hnok kho ngai, mi zawtnak zong a phanhter khotu a si ti a si. Stress cu lungretheih cu. Mah cu lungretheih cu mi tampi nih kan ton ti hmanh an thei ṭheo lo. Sinain an lu hna fak, an ruang ruh hna fak, cun an it kho lo, rawl zong an ei kho lo, thinlung nuam lo in an um. Mah cuti cun khua an sa. Mah khakha mi tampi nih stress ka hmuh ti khan theih tik lo tikah khati khan an um chih lengmang i damnak ca zong an kawl lo tikah zawtnak ṭhalo ngai zong hna a chuak kho ti si. A tlangpi in cun stress hin mi nih stress hin cun lungretheih cun mi cu an thi lo an ti nain stress a hmumi saulak te a kuahmi hna cu an immune system timi an taksa chung i zawtnak a dotu kha a dotu kha a tha a tlawm i cucaah cun zawtnak dang nih a tlunh hna. Zawtnak ṭhalo zong nih a tlunh khawh hna ti si. Midang nak hma tin fawi deuh in zawtnak ṭhalo khan nei kho ti si. Cucaah stress kha mi hnahnok ngai si ti kha a fiang chin lengmang. Le Bible ca chung zongah vei hlan lio pi ah stress ti an chim lo nain ka van rel lai man rak ai hmanh law. Manabia Psalm cauk cu David Siangpahrang David chan lio rak ṭialmi sarua tiah kan ruah i Salm 88 rak ngai hmanh law mah hihi. Bawipa Pathian ka khamhtu chunitlak in kaan auh i zan ah na hmaika ah ka ra. Ka thlacamnak cu ka theihpiak sawh law nangmah bawmhnak hal in ka aunak cu ka ngaihpiak ko sawh. Harnak tam tuk nih a ka tlun hnawh i thlan khor ah an ka phakpi dengmang. Thihnak a phan dengmangmi bantuk khi ka si. Ka thazaang vialte an lo dih. Na thinhunnak nih rit ngai in a ka nenh i na thinhunnak tilet nih khan a ka khuh. Ka hawikom kha na ka chuh hna i annih nih a fih in an ka fih. Kei cu thong ah ka tla i ka luat kho ti lo. A fekmi na dawtnak cu thlan chungah cun maw chim a si i zumh awk tlak na sinak cu rawhralnak hmun ah cun maw chim a si. Bawipa, zeicahdah na ka hlawt? Zeicahdah na ka thuhtak? Ka ngakchiat lio tein temhnak ka ing lengmang i ka thihnak ka naih zungzal ko. Ṭih a nungmi na thinhunnak nih khan a ka khuh i na mituknak nih khan holh kho loin a ka tuah. Ka hawikom ṭha bik hna hmanh nih khan an ka chuahtak. Ka ca i a tangmi hawikom cu muihnak lawnglawng kha a si ko, ti rak ṭial bal. Mah khakha Salm caṭialtu pa zong nih rak tonmi si, Judah mi hna nih an relmi si i a hmaan an rak ti ciomi si caah. Hlan lio zong ah hin ma stress timi lungretheih hi biatak tein a rak um ti hi Bible ca chung zong ah kan hmuh. Cun Paul cu Bawi Jesuh Khrih chuah hnu Paul zong a chimmi cu zei ti dah tiah vei ah Roma ngan pasarih hme 24 zei ti dah tiah milung rethei ka va si dah a ti. Thihnak in a ka kalpitu pum chung hin ahodah a ka khamh lai a ti. Le mah cucun Paul nih a chap rihmi cu zei ti dah tiah cun pakhat khat an derthawm i keimah zong ka derthawm ve. Pakhat khat hna sualnak chung i an tlak ah lungrethei in ka thi Paul nih a ti. Cucaah Paul zong mi lungrethei ngai rak si. Lungretheihnak ruangah hin mah hi chung ho nih dah ka chuah kho lai ti rak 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 ton ve mi rak tuar ve mi minung pakhat a si. Le cucaah hi lungretheih timi stress hi atu kan chan han tam chin chin i hi bantuk lungretheih hi in khawh lo ahcun mah le mah thihnak hmun tiang phanh ding in khua ruatmi hna an um tawn. Vei tampi thih ka duh a ti hna an um ṭheo. Le cucaah cun mei hihi nu zong nih an ton, pa zong nih an ton an ti. Ngakchia zong nih an ton ti si. Ngakchia ka zeicahdah stress an hmuh ti ahcun mana ve sianginn an kai. Sianginn ah hawikom nih an nihsawh, an serhsat, an nautat, bia-eng an thlinh, an thlinh. Kha bantuk tikah khan ngakchia kha Mirang holh bully an ti. An khat i an tuah tikah ngakchia te kha stress a hmu ti si. Cun a ca thiam lo tik zongah stress a hmu ti si. Homework a tuah i a thiam lo tik zongah stress a hmu ti si. Cucaah ngakchia te hmanh khi lungretheihnak rak nei ngai ti si. Le cucaah cun upat hnu zongah a um bantukin ngakchia zong lungretheihnak ngeih cio a si tikah zeitindah kan dap lai ti hi biapi ngaite. Le damnak timi kha phunphun um lai nain Khrihfami kan caah cun pakhat te van chim ta ning law Paul nih zei ti dah tiah mi lungrethei ka va si dah hi bantuk thihnak pum chung hin aho nih dah ka khamh lai a ti tikah amah nih a van chamhmi cu zei ti dah tiah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin luatnak kan hmu. Mah cu nih cun a kan lawmhter ti Paul nih a van chap. Le cucaah cun lungretheih timi stress timi pawl hi a phi pakhat cu Bawi Jesuh Khrih a rak si ti hi Paul chungin kan theih. Cun a pahnihnak ka ruahmi cu zei a si ti ahcun stress kan hmu i kan in khawh lo tikah thazaang ngei loin kan um tikah zan zong it lo kan um tikah rawl zong kan ei khawh lo tikah anih zong kan nih kho lo a lawmh zong kan i lawmh kho lo tikah sibawi te ka bawm ko ti khal kha ve ningzah awk si lo. Kan lungchung kan lung thilrit thilrit a kan bawm khotu doctor sibawi tampi an um ko America hna cun Laitlang zong an um ko lai Kawlram zong an um ko lai kha bantuk kha a kan bawm khotu ding kha Kawl kha biapi ngaite ningzah ding si lo zawtnak phun khat stress hi ningzah ding si lo. Cun a dang cu sibawi te a va si lo hmanh ah zeidah um ti ahcun hawikom ṭha bik na neihmi kha na lungretheihnak kha chim. Chimlam na hawikom nih cun aan theihpiak i aan ngaihpiak i a si tak ma cu cu zeitindah kan kan tuah lai tiah aan bawm khotu bantuk in thinlung nei si ahcun na damnak ngai si. Thla zong aan campiak a si ahcun. Cun midang zong nih kha bantuk stress a hmumi nih an in biak an in chawnh hna tikah an bia kha ngaihpiak a hau. An bia kha ṭha tein ngaihpiak, holh fang pakhat zong, cun sentence pakhat zong an chimmi kha ṭha tein ngaihpiak. Nangmah nih amah sinah na chimnak in na sinah an chimmi bia kha ngaihpiak kha biapi si, an damnak caah a si ti si. Cun kha bantuk stress a hmumi hna nih an timi ca an tialmi kan timi zei a si ti ahcun kha bantuk stress nan hmuh tikah khi breathing exercise kha a biapi ngai ten. Breathing exercise timi cu thawchuah thawchuah kha fak piin thaw dawp duhsa in chuah i Mah khati khan minute 5 hna, minute 10 hna ti si ahcun kan taksa nih ah khan ve oxygen tampi a luat caah dam deuh in a kan tuah ti tluk an ruat. Mah cu he cun a kal ṭimi cu meditation ti si. Meditation ti cu minute 5 10 zong dai te um i khua na ruah tikah na stress kong ruat loin, na harnak kong ruat lo, na lungretheihnak kong ruat loin na nun chung vialte chung i thil ṭha, thil dawh i lawmh awk tlak na ton na tehmi vialte kha ruat ṭhan law. Ngahring na dawi caan khan ṭha bik na ti si ahcun ruat ṭhan law. Camipuai na on caan kha kaa lawm bik na ti cun ruat ṭhan law. Cun ngaknu tlangval nan si lo, nan i helh lio kha i lawmh bik caan si ahcun ruat ṭhan law. Fale na ngeih ni ni kha na lawmh caan si ruat ṭhan law. Kha bantuk a ṭhami nan ruah ṭhan kha nan damnak a si an ti. Cun a pathumnak cu atu chan ah hin vei si lei sibawi lawng si loin khi Tuluk pawl nih an chuahpimi acupuncture ti a um si ṭhim tein an chunh hna i keimah zong ka chunh bal fak lo. Ṭhim tein an chunh hna i mah cucu nazi cheu hna nazi pakhat hna dai tein an um i mah khakha mi tampi lungretheihnak damnak a si an ti. Cucaah America ram hna ahcun kha bantuk kha tampi an um. Cun Bible rel, thlacam, Khrihfami kan caah cun kan damnak bik. Bawi Jesuh Khrih kan lungretheih a kan phorhpitu si ti kan, kan ti kan damnak bik. Mah te ngan 11 hme 28 nan theih ko kha Jesuh nih lungretheimi le thilrit a phurmi hna ka sinah ra u. Ka sin in nan rat ahcun nan i din lai. Keimah thilrit cu phurhnak a zaang. Kei cu lungnemmi ka si. Nan thinlung a dai lai, nan i din lai a kan timi kha Bawi Jesuh Khrih i kan i damnak, kan i dinhnak a si zungzal ko. Cun a dang pakhat an ṭialmi a hmaan zong a hmaan ko lai, vanlian nu zong a tuah balmi a hmaan pah ko ti kan theihmi cu kha bantuk stress kha saupi thlakhat hna si tikah cun depression ti bantuk ah cang i damh har ngaite. Depression cu mah le mah i rem lo. Hi bantuk minung ka si ngelcel hi midang ka lo lo ti mah le mawhchia ti kha ti khan mah ṭhat lonak lawng te ruah tikah khuacang khuadei zeihmanh hmu kho ti lo. Mah cu tikah cun Mirang holh in either you fight or you flight ti si. Na tei khawh lo si ahcun hmun dang ah i ṭhial. Mah kha na umnak ka chuahtak law na unau sin zongah na hawikom sin zongah khuadang zongah va va hlapi zongah va kal law zarh khat zong va um, zarh hnih zong va um, thla khat zong va um, na damnak kha biapi. Chuahtak kha biapi ngaite ti si. Vanlian nih zong kuam kan um lio cu bantuk cu kan chuahtak i Tokyo kan kal Seattle kan phanh ahcun hnarcheu cu a dam cang. Mah khakha damnak si ṭha bik kan timi si. Cucaah zeikhum sihmanhsehlaw kha bantuk stress lungretheihnak, lungsifahnak nan tonmi kan tonmi kha a dam ding ahcun Bible carel, thlacam, meditation tuah, thaw ṭha tein control tuah, Bawi Jesuh Khrih nih a kan a kan khamh, a thilrit kan chawn ti ruah. Cun acupuncture zong tuah, sibawi zong kal, na tei khawh lo si ahcun hmun dang ah kal tak. Kha vialte zong kha nan ti khawh chungin rak rak i zuam cio u law kan damnak caah hin stress nih kan tei hlah seh, stress nih hna kan hnok hlah seh, kan nunnak ah kan thinlung hnahnok tuah cang hlah seh ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Ka lawm. Pathian nih in umpi hna seh. Ka lawm.